Streaming masuk. Masuk enggak? Yang Satu, ini satu. ada. Ini masuk, masuk. C satu. Sama aja pada kadang nyaring. Satu. Sama, duduk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada pagi hari ini Allah kumpulkan kita di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama memperingati Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi, sekaligus diperingati pula haul yang mulia Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan apa yang kita selenggarakan pada hari ini menjadi wasilah Allah Ta'ala menurunkan rahmat yang banyak lawan kita barataan. Ibu-ibu sekalian yang ulun hormati, perjalanan Isra Mi'raj adalah perjalanan yang super ajaib, yang mustahil akal manusia secara normal bisa menerimanya. Karena perjalanan ini membuat ujian kepada keimanan manusia. Ada orang yang ketika mengetahui kejadian Isra Mi'raj imannya tambah kuat. Ada orang yang ketika mengetahui kejadian Isra Mi'raj malah jadi murtad. Ada orang yang mengetahui kejadian Isra Mi'raj malah tambah kafir. Karena ini sabarataan ujian untuk keimanan seorang manusia ketika mendengar kejadian Isra Mi'raj. Perjalanan yang sangat-sangat panjang, yang mestinya ditempuh puluhan ribu tahun, bahkan mungkin ratusan ribu tahun, yang itu tuh kadang mungkin terjadi kepada manusia secara normal. Tapi Allah berikan untuk baginda Nabi Muhammad SAW, dan ini merupakan mukjizat beliau yang terbesar setelah Al-Quranul Karim. Dalam perjalanan tersebut baginda Nabi menemukan berbagai macam kejadian, diperlihatkan oleh Allah berbagai macam pelajaran. Di antaranya, wa ata ala juhrin saghirin yakhruju minhu thawrun 'azimun faja'ala ath-thawru yuridu an yarji'a min haitsu kharaja fala yastati'. Faqala ma hadha ya Jibril? Qala hadha ar-rajulu min ummatika yatakallamu bil kalimatil 'azimah thumma yandamu 'alayha fala yastati'u an yaruddaha. Wa ata ala juhrin saghir, baginda Nabi mendatangi sebuah lubang nang halus. Ada luang tapi halus. Yakhruju minhu thawrun 'azim, keluar daripada luang nang halus itu sapi nang ganal. Aneh nih, luangnya halus tapi keluar sapi, sapinya ganal pulang.
luangnya halus tapi keluar sapi. Kan aneh. Menurut kita kada aneh Bang. Kayak itu aja juga kisahnya. Halus banget luangnya. Ya anggap aja nang kayak luang jarum. Tapi luang jarum kawa mengeluarkan sapi. Aneh. Faja'ala sauru, maka jadilah sapi itu yuridu ayyarji'a min haitsu kharaja, ia menghendaki kembali ke lubang yang dimana inya keluar tadi. Fala yastati'u, maka tentunya kada mampu. Imbah si sapi tadi keluar pada luang yang halus, lalu hendak bebulik, nyatai kada kawa. Keluar kawa bebulik kada kawa lagi. Ini dilihat oleh Nabi. Fenomena apa ini? Mahadha ya Jibril, apakah ini wahai malaikat Jibril? Ini nih kisahnya nih apa ini? Sapi keluar di lubang lalu hendak bebulik ke lubang itu kada kawa lagi. Apa ini? Qal, Jibril menjawab, hadar rajulu min ummatika, ini seorang laki-laki dari umat pian, yatakallamu bil kalimatil azimah, inya bepandir dengan pandiran nang tinggi, nang ganal, summa yandabu alaiha, kemudian inya menyesal atas pamandirannya itu. Fala yastati'u ayyaruddaha, maka kada mampu lagi inya membulikakan. Ternyata ini pelajaran atau sindiran kepada orang-orang nang bepandir muntung kada baapik. Diumpamakan muntung kita ini luang nang halus, tapi bisa keluar sapi nang ganal. Sapi itu diumpamakan seperti pamandiran, pamuntungan ucapan kita. Bisa nang keluar ini mengucapkan sesuatu yang kemudian berisiko tinggi. Gara-gara tasambat itu akhirnya terjadi ini. Gara-gara tasambat ini akhirnya terjadi itu. Bisa. Makanya disebutkan al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Bala itu bisa disebabkan datangnya karena pamandiran. Gara-gara menyambat apa timbul berisiko. Nah makanya kita belajar muntung ini dijaga baik-baik. Jangan sampai muntung kita ini sudah binjut, sudah pirot, hanyar maka baik. Artinya apa? Itu pacang menyesal itu. Maka pandir ini bila sudah tak keluar, ada kau dibulihkan lagi. Bila sudah tersambat, jadi dah. Nah itu Bang. Nah makanya kita belajar pepandir di batata. Ujar pepatah orang Banjar, banganga badahulu hanyar baucap. Bahasanya apa? Bila hendak pepandir itu berpikir, ni nang ku sambat ni risikonya kayak apa? Ni nang ku sambat ni baik apa kada? Ini nang ku sambat ini manfaat untuk dunia akhirat apa kada? Itu dipikirkan baik-baik. Jangan asal ceplas-ceplos pandir. Siapa yang paling rancak kada kawa menjaga pandir? Alhamdulillah mengaku. Alhamdulillah mengaku. Yang paling rancak kada bisa menjaga pandir bibinian. Walaupun lakian ada aja juga. Tapi karancakan nang kada kawan jaga muntung bibinian. Apalagi kepada seorang pendakwah. Seorang pendakwah itu dituntut dalam menyampaikan dakwahnya dengan sifat lemah lembut, dengan ucapan yang lemah lembut, sehingga kalimat dakwah itu betul-betul mengajak manusia kembali kepada Allah tanpa menyakiti perasaan siapapun. Itu adab kita dalam menyampaikan dakwah. Nah makanya kita nih
Mohon maaf kalau kita menemukan orang-orang nang hahanyaran bisa baca ramah, itu biasanya pemandirannya belum terkontrol. Belum, karena ini belum berpengalaman di lapangan. Tapi bila orang ini sudah mahir turun terjun ke lapangan, ia mengerti situasi kondisi masyarakat. Ia akan bijak membaca bagaimana sikon masyarakat tersebut. Orang Banua sini kada tapi kawa dikancangi paanggapan, nya bisa aja sesuaikan pandirnya. Oh, orang di Banua sini sudah kawah aja dikancangi, di Sariki pun kada menganggap kawahnya kancang. Ini penting dalam metode dakwah supaya sukses. Pamandiran itu batata. Ketika kita mendapatkan sesuatu nang kada nyaman di dalam dakwah, kita berusaha meredam, merem ucapan kita, jangan tak ucap hal-hal yang kada baik. Berusaha sehingga kata-kata kita itu tidak menyakiti kepada individual manusia. Perorangan manusia itu kada tersakiti. Kita menyampaikan dakwah itu secara ammah, secara umum. Jadi orang mendengar rasa-rasa kada tersinggung. Karena tujuan kita ini umum, bukan menghantam kepada pribadi seseorang. Amunnya kita menghantam kepada pribadinya, otomatis inya nang kana hantam itu jelas tersinggung. Manusiawi. Nah, makanya kita berdakwah, kita berceramah, ibarat pun menyambat ngaran itu cuma ilustrasi, bukan disamakan dengan orangnya persis. Ibarat ada kejadian kita mengisahkan, kada perlu gin menyambat pelakunya siapa, daerahnya di mana. Sambat aja gin ada orang di suatu daerah kejadiannya kayak ini dan ini kita bisa ambil pelajaran ini dan ini. Itu kan kada menyambat orangnya. Amun kita langsung berceramah, tuh si Ano menggawi Ano, inya mendengar langsung ngam. Mun inya jago bisa angsulinya. Itu tak, makanya hati-hati benar. Nah, makanya kepada adik-adik yang masih mondok, yang masih kuliahan, Anda punya mental kuat, Anda punya ada berisi kabisaan, kemahiran, Anda ini berpotensi untuk menyampaikan dakwah. Silahkan terjun, coba terjun ke masyarakat. Tapi ingat, sebelum terjun itu cek dulu situasi kondisi masyarakat. Karena tidak mungkin orang serta merta akan menerima dakwah kita ketika pertama kali mendengar. Belum tentu. Makanya kita bertata, berpandir itu baik-baik, bagus-bagus, akhlak yang kita bawa, lembah lembut yang kita kedepankan. Jangan membawa yang aneh-aneh. Ini dalam pemandiran. Makanya bila sudah tak keluar pada muntung, ngalih membulikkan. Sekalipun kita minta maaf di penghujungnya, tetap biasanya orang kadang beri maaf. Naudzubillah min dzalik. Misalnya nih, berceramah, lalu isi ceramahnya ada yang sedikit aneh, tata Tuhannya. Walaupun misalnya khilafnya itu memang datang dari si tuan guru, tak salah sidin, tata Tuhannya habis. Di penghujung sidin minta maaf, aku sidin minta rela, mun ada salah. Tapi kata-kata itu kada digubris orang, kata-kata itu kada didengar orang. Orang mendengarnya pas inya bocap langsung ditata. Apalagi zaman wahini pian, kejam kehidupan dunia maya nih. Kehidupan di alam gaib ini kejam. Netizen itu tahu benarnya aja. Netizen itu kadang mau tahu di mana letak kebenaran yang sesungguhnya. Mereka mengatakan bila kada sesuai pendapatnya salah. Itu risiko terjun ke dunia maya. Makanya pian jangan hendak berviral-viral, orang viral tuh. Jangan hendak terkenal pian. Tapi kalau dipaksa diperkenalkan oleh Allah, ya sudah terima. Tapi kalau niat pian hendak jadi orang terkenal, jangan. Sedikit pun jangan. Jangan ada niat hendak syuhrah, hendak masyhur. Jangan tasassur fil majalis. Jangan kahandakan tampil. Awak kada pas balung tapi kahandakan tampil. Jangan. Diukur-ukur kapasitas diri kita seperti apa. Diukur itu.
Nah, pemuntungan dijaga karena banyak orang menyesal gara-gara pamandiran kada bejaga. Pian hendak bepandir, jaga pamandiran pian. Bahuhurunan, bakakawanan. Abah Guru Sekumpul tuh pernah memberi nasihat di dalam kitab sini, di dalam kitab Fathul Mughni. Beliau pernah memberikan nasihat. Ada ucapan beliau yang mengomentari agar kita hidup kada banyak dosa, supaya jangan banyak dosa maka kurangi bergaul, kata Abah Guru Sekumpul. Supaya jangan banyak dosa maka kurangi bergaul. Kita tuh bila banyak bakawan kemungkinan besar banyak dosa. Berdua udah rame, batiga tambah rame, apalagi nang lantihnya berarti tiga nih. Lantih semua dasar mulai dalam parut lantih. Ya, apa lantih dalam parut tahu dasar pembawaannya mulai dalam parut kayak itu. Tak kumpul berarti tiga nih. Kayak orang 30. Pepandiran. Pamandiran tuh kasih tuh kamari layau tuh. Layau ini siapa-siapa kan disambati. Habis mulai ujung RT sampai ujung RT disambati. Itu tuh bahayanya mentah lalu banyak bakawan. Makanya kita tuh mengurangi, meminimalisir hal seperti itu. Kayak apa caranya mengurangi? Kurangi bakawan. Bakawan ala kadarnya aja. Ini nabi majelisan nang ini bakawan sudah tuntungan boleh. Ini kada mau ngot holo di pelatar. Mapa jurang boleh kakaina dulu jar. Rame lagi jar. Ini bahaya nih. Karena bisa nyanyok oleh pamandiran apa-apa kan disambat. Hati-hati benar tuh lah. Aku bukannya jari ini jar melihat muka guru yang itu pinarang orang jar. Misal tuntung acara bulikan guru dan dikuya. Kada alang-alang guru dan dikuya. Aku aja melihat rajin jasidin kureng-kureng aja hari ini pina banyak orang-orang muhajar. Kenapa kalah aja makarang orang jar. Koyuhan sama sidin leh jar. Uyuhai. Lah palih aja makarang orang ya. Tahu juga leh jisekong. Lah kopi nagalau leh jar. Layau lo pemandiran. Layau. Nah itu pak ngalih benar pian bila muntung nih bila bocap lo ngalih aja. Ya kakak itu tuh pang dah. Ngarannya manusia ini banyak pandir, banyak muntung. Itu pang sudah bibinian apalagi ya Allah. Ada kawan diapa-apai bibinian. Lalakian pun demikian juga. Lalakian ini ada juga namun untungnya calungap. Pandir aja. Lalakian ada juga nah kayak itu. Model istilah orang kampung tuh narancak menyambati orang kan bibinian. Ini lalakian. Ya sambat orang lalaki membibini. Ya itu tuh. Muntung kayak bibini. Ya no calungap kurang jadi komen. Ada aja lalakian kayak itu. Tapi sedikit lakian ini kadarnya lebih banyak yang diam, ya itu. Kada apa ngarannya kada tapi banyak mandir ya itu. Banyak nambah diam lah lakian. Tapi syukur pian membisi laki pandiam tuh bagus. Orang pandiam tuh berwibawa dibanding orang banyak pandir. Orang banyak pandir tuh kada ada wibawanya. Makanya ada istilah pepatah Arab mengatakan kalau ingin berwibawa, empanan dan kecantikanmu nampak pada dirimu, maka perbanyaklah senyum di wajahmu. Nah, dintoh catat Pak, ulah status. Bagus saja Bang, mulai status tuh gue enak bagus-bagus. Nah tuh sama tuh hukumnya pamandiran juga status tuh. Walaupun jari yang mengetik, tapi hukumnya sama dengan lidah yang mengucap. Sama tuh.
Jari yang mengetik sama hukumnya dengan lidah yang mengucap. Sama. Pian maulah status dibaca orang, amun orang tasinggung sama bepandir juga. Itu tuh. Makanya maulah status tuh hati-hati. Nah kayak tadi kamu diulah status bagus, bila hendak bawi-bawa kurang pandir, hendak kelihatan bungas kurang apa banyak senyum, itu kan bagus kata-kata kayak itu daripada mememai di status. Aku jemuar badannya sekali lagi aku melihat Dudi ini awas tepang itu diulah status. Tumbur kakawanan melihat kenapa gerang abut tuh betakunan sabar jasekong. Maka bisi kakawanan kontak 1000 nang melihat 999 sudah. Ayo. Kada molah tumbur lagi nih. Tumbur jadinya. Makanya molah status tuh bagus-bagus pian, jangan penana nyanyok. Kata-kata tuh menhendak molah kata-kata mutiara nang bagus-bagus. Jangan nang kada bagus. Zaman sekarang susah membedakan mana yang tulus, mana yang modus. Nah itu kan bagus juga. Artinya malah jadi orang supaya hati-hati. Itu. Jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Tetapi luka, pedihnya luka jatuh di aspal tak sepedih luka putus cinta. Nah, itu. Itu kan kata-kata lumayan bagus. Artinya apa? Kalau tidak ingin pedih, kalau tidak ingin merasakan sakit hati, jangan bermain cinta. Itu. Mun kiraan kada wani sakit hati, kan usah bermain cinta. Ketika Anda mengatakan cinta berarti Anda memainkan sebuah api. Ketika Anda berani memainkan api, konsekuensinya bisa lapuh, latop, bisa terbakar. Begitulah orang yang memainkan cinta. Ketika cintanya mulai bersemi, hatinya bahagia. Tapi tatkala cintanya mulai kandas, bermasalah, mulailah sakit hati. Itu sudah normal kayak itu udah biasa. Nah, makanya hati-hati ketika mengucapkan sesuatu, maulah status sama juga. Kenapa gerak? Kenapa? Hah? Listrik mati. Cucukannya tercabut. Oh, itu cucukannya tercabut ngarannya. Lain listrik mati. Listrik mati berdaan mati. Itu contoh kata-kata yang tidak tepat. Orang bebandir itu pikirkan dulu. Tak cabut, lain mati listriknya. Itu santai ya. Ulun bagaya aja bang. Bagaya tapi serius. Udah hidup dah. Aman. Nasib. Ini saran aja bang, saran. Amunnya pian banyak berduit, Nina sound system ini diganti, dinyaringi. Ini sound system kada berbunyi lalu di dalam lah pak. Nah ini saran aja bang, pemamai kada madahi ya. Masa pian orangnya banyaknya sekampungan ini kada kawa menukar son. Nukar, nah pasangi 6 biji kah menggelulung bunyinya di dalam. Speakernya perhatikan, speakernya ini sesuai kada? Mungkin ada sesuai ganti, setelannya tuh diganti. Pian jangan maasiakan baik corong di atas nyaring di dalam kada berbunyi, percuma. Itu kalau pian hendak melihat siaran hari ini lebih jelas suaranya di YouTube daripada di musola. Bujur, ulun kada membayangnya beti bener.
Ini sekedar saran karena acara itu akan sukses apabila sound systemnya bagus, dan acara bisa dikatakan gagal apabila soundnya kada bagus. Siapapun itu penceramahnya, hebat sekalipun kalau soundnya KO, parai, ini acara gagal namanya. Ya itu makanya orang mulai masuk tadi. Nah, kita belak-belakan aja. Ulun pian sarik kai. Udah tahu wae. Ulun bah buling. Ini sekedar saran. Artinya kalau hendak beracaraan sound perhatikan. Jelas apa kada? Untuk si penceramah nyaman apa kada? Ulun jangannya ulun sugih, ulun bawa mobil seorang soundnya. Ini kada bataha lagi. Pakorinah guru seangkatan lawan soundnya, nah nyaman datang. Cuma kan ngaran kada tapi sugih belum. Nah itu saran aja Bang, saran. Artinya munnya memakai alhamdulillah, mun kada memakai tugas ulun talah. Bis sudah ulun bedah kan bener. Cek. Tambah camoh bunyinya. Cek. Allahu Akbar. Itu boy. Talayau udah muntong. Tapi terserah pian aja, ulun minta rela aja, namun pian sarik ulun minta rela. Ulun madah hija sound itu penting. Salah satu rohnya acara sound system. Bila sound kada baik parai. Mendengar di sini nah lawan di YouTube ulun tuh jendengarkan tadi jelas di YouTube. Karenanya masuk ke HP jelas benar bunyinya. Nang di sini maka uyuh manalinga nah hadir nih. Uyuh benar. Allah. Dintoh. Mudahan naik panitia memikirkan gitu. Ini untuk selamanya loh sound ini, hari-hari adzan. Kaina hari-hari kaum betarhim, kaina hari ada pengajian mingguan misalnya, kan tak pakai, bukan acaraan ini aja, cari yang permanen. Berapa 6 biji di dalam ini sadang, di luar situ pulang sound di pelatar situ. Nah, kau aja jadi bila orangnya pengajian banyak mendengar berataan ampeh nanalingan. Nih takana maklum aja bila ceramah padang ibu-ibu ini banyak muntong. Geger aja gawian. Bila saya kok risikonya panitia tersinggung. Terserah aja Bang, tersinggung kada. Terserah aja. Nang ini masuk ke YouTube make atas. Nang itu kada masuk ke YouTube tapi di sini jelas mendengar. Tadi ulun hendak makai 2 biji tapi mati. Ini hanyar hidup, imbah disinggung. Hajar hidup. Jaka mulai tadi. Nah ini Bang, maka kakak ini pulang pinggutan itu masih hidup lah, nang di talinga. Nah di talinga. Cek. Nah kayak ini aturannya mulai awal tadi. Kada disinggung hanyar bergerak. Santai. Pas karena babnya dakum hantam makan. Allah. Apa pacol pulang? Berarti pian parak kesini. Tak kancang. Ini terlalu banyak tali ini. Orang tali itu ditukarakan cincinnya tuh, nah cincin tali jadi kada tahambur buntungnya. Macam-macam dipadehi. Ada tahu sarik habian situ. Ulun bani bulik. Ulun bari saran aja Bang pian maanggap pada bapak juga. Aku muar di Kurianur tuh besembuh pamuntungan kada babrik dulu aja. Ada tasarah pian aja ulun minta rela. Pokoknya ulun bani bulik.
Kada wani ulun dikaruyok pian kena kayak apa? Ada kawakan ulun dikaruyok pian. Allah ya Rabb. Nah jadi ini contoh waktu malam Isra Mi'raj dilihat oleh baginda Nabi. Lobang nang halus keluar darinya sapi nang gandal baya hendak bebulik kada kawa lagi. Ini contoh orang nang kada bisa menjaga pamandirannya. Pas sudah keluar nang diucapakan kawalah lagi membulikakan. Orang sudah terlanjur sakit hati. Akhirnya ini bisa berakibat macam-macam. Ada yang berakibat dunia, ada yang berakibat akhirat. Akibat dunia bisa jadi gara-gara muntung inya dikaduakan orang ke polisi. Bisa masuk penjara dinya. Bir hati-hati ulun, hati-hati pian, hati-hati juga. Jangan sampai kita bepandir itu menyakiti, apalagi sampai membuat orang lain ingin bermaksud jahat kepada kita. Naudzubillahi min dzalik. Lawan kakawanan baapik bepandir, apalagi lawan paguruan, lawan kuitan. Baapik bepandir. Apalagi kuitan pian tuha. Kadang-kadang orang tuha ini penyinggungan. Kada beretaan pang sepaleh. Ada orang tuha na penyinggungan. Kada kawa salah seikit anak tersinggung sidin. Bulik baangkut lawan koper-kopernya. Ada orang tuha kayak itu. Anak aja pamandiran kada bisa batata. Padahal anak ini papandir biasa aja. Saurang paanggapan. Nah, makanya tuh berat benar risiko tuh begaduh nang tuha anak pina nang palalian kayak itu tuh ngalih benar. Ada lah orang tuha lale. Banyak orang tuha lale. Nah makanya bila kada hendak lale amalannya ada 3. 1, setiap hari harus membaca Al-Quran. Maksudnya di luar sembahyang. 2, baca sholawat. 3, rancak ziarah ke kubur Nabi dan ke kubur wali. Itu amalan supaya hidup kada lali. Amunnya lali kada mustahil. Lawan anak bermusuhan terus. Lawan anak kada mau rasuk. Bahkan lali yang paling parah sampai menghilangkan akal. Baudak tahi, baudak hancing. Naudzubillahi min dzalik. Jangan sampai kita terjadi nang kayak itu. Naudzubillah summa naudzubillahi min dzalik. Lawan pasangan, hati-hati pamandiran kita. Pun maaf, kadang-kadang narancak penyinggungan tuh bini. Laki bapandir apa? Bini anggapan benar. Ujar orang tuha, ini ujar. Ujar ya bang, bujur kadanya wallahu alam. Ujar orang tuha, bila orang tuh muntung bapandir haja sidinnya orangnya pamandir, itu biasanya jarang bisa nyakiti orang. Karena pamandirannya ini dasar mahir model kayak begagayaan balulucuan. Jadi kakawanan ini paham bahwa inya ini memang pamandir. Kakawanan lain ranai inya ada aja harus pandir. Ada orang nang kayak itu. Biasanya ujar orang tuha, orang nang pamandir itu orangnya kada penyinggungan, mati pulang neknya. Habis baterai lah. Ini bila mati sekali ini ampeh ya lagi. Ya Allah. Nggih, ngene iki ana mati pulang untuk ulun kada kau bayangkan kayak apa tukang baca syair maulid tadi mengancang suara nang kada tapi kedengaran neh sakit lah lakungan hapok tak artinya kada behirian kita. Allahu Akbar. Ya mana kisahnya tadi ya? Ujar orang tuha, bila orang tuh katuju bepandir biasanya kada penyinggungan. Sidin ini pamandir benar, biasanya orang kayak itu kada penyinggungan. Ujar orang tuha. Tapi bila orang ini ranai, kada tapi pemandir, itu biasanya lakas penyinggungan. Bila orang bepandir apa, ini rancak kesinggung. Ujar. Sekali lagi itu realita yang berbicara bisa saja pian menilainya.
Apakah kira-kira narancak penyinggungan di orang nampa mandir atau nampan dia benar? Dikira nang anai tolak kas tersinggung dia. Nah makanya hati-hati bila kita bisi pasangan kita nih orangnya pinararanai apik-apik bepandir. Pian bila tak salah habis bisa pecahan piring di rumah. Nah itu. Tapi buat kita hidup berusaha rumah tangga kita ini jangan dijadikan apa namanya sedikit-sedikit bakalahi, dikit-dikit bakalahi, jangan kayak itu. Makanya ini pentingnya mawaddah di dalam rumah tangga. Saling mencintai, saling memahami, saling menghargai. Itu penting di rumah tangga. Laki mencintai bini, bini mencintai laki. Laki memahami bini, bini memahami laki. Laki menghargai bini, bini menghargai laki. Ini rame di rumah tangga tuh kayak itu. Laki itu sadar inya wajib mencari akan nafkah, wajib memberi nafkah batin. Habis itu inya sadar pula pekerjaan bini di rumah harus diringankan oleh laki. Karena sejatinya itu bukan pekerjaan bini, laki namang gini. Bini memasak, laki menyiapkan beresnya, membasuhkan beresnya. Bini menyanga iwak sambil memanasi rinjing, laki membejam iwaknya. Bini batatapas, laki mendadai. Dengar tuh. Bini basa sapo, laki malap lantai. Itu bagus. Itu namanya saling memahami, saling menghargai, kayak itu. Tapi setelah kita teliti di lapangan, kejadiannya berbeda. Pada kenyataan yang kita lihat, semuaan pekerjaan rumah tangga dikerjakan oleh istri. Ini pada kenyataannya. Maka laki-laki yang baik itu senang membantu istrinya. Mencontoh baginda Nabi, khairukum li ahlih. Nabi itu apa gawian bini digini isidin. Itu Nabi kita. Ulun alhamdulillah kawa ma'amalakan langin to. Ulun lawan bini ulun yang pertama itu bila inya kenapa gerang? Kenapa gerang, Mbak? Oh, salah kah orang berbini lebih? Hah? Salah kah? Nah, bukan ada salah, berendeng. Bapak, ada kalau dipermasalahkan itu. Pian jangan protes, amun melihat orang berbini 2, berbini 3 jangan. Karena nang manjujur sidin, nang maongkosi sidin, nang tanggung jawab dunia akhirat sidin, dan itu halal di hadapan Allah, dan itu tidak ada risiko di akhirat. Selama ia berbuat adil, ia akan bahagia di akhirat. Itu kada usah pian sewot mendengar orang berbini lebih pada situ. Amun ya kada bersambunyi buai, kada berataan bibinian tuh memberi izin wan laki. Kan kayak itu tak? Ada orang kawin kada bapadah wan bini pertama, kada bapadahan dia jurang apa? Kadinya meijini juang sampai hari kiamat kada percaya meijini. Dah ulun kada hendak debat masalah bini 2. Masalah orang pokoknya intinya kayak itu. Pian jangan mau urusi hidup orang. Orang berbini 2, ke-3, ke-4, ke itu orang. Pian narima kada? Nah kakak itu tuh. Akur aja kalau poligami kan ada salah. Nah, akur aja gue hendak 2, ke-3, ke-4 asal jangan laki ulun. Tahu wae ulun namanya. Ada ibu-ibu nih nang model kayak ikhlas banget mengawinkan laki. Dasar bujur-bujur solehah engkau ngawinkan laki itu. Luar biasa solehahnya. 1001 paling ada takapit. Ini nang salanggaran nih parai dia dan izininya wan laki.
nyuruh bini dua, ada kelihatan muhanya. Nah, aku gini. Apa gerangan nggak ada sanggup dibagi kita? Apa makan hatinya mandi makan hati usus pahit leh. Oh, itu boy jadi pian tuh sakit hati lantaran pian terlalu mencintai. Makanya mencintai itu sedang-sedang saja. Kita yakinkan bahwa suami itu titipan Allah. Suami itu titipan Allah. Bisa jadi milik kita, bisa juga jadi milik orang lain. Karena ia titipan Allah, terserah Allah menitipkannya kepada siapa. Itu pian sadari, insya Allah pian mau nerima. Allahu Akbar. Jadi ulun tuh biasa kayak itu boy, lawan bini ulun yang pertama tadi tah. Pian kamana aja membawa tatape bini pertama, mau kan dipadakan bini kedua. Ada paham pian nek. Biasa bini ulun tuh betatapas, kita ulun bedededai. Biasa inya menyapui rumah ulun temalap lantai. Itu memang kebiasaan ulun lakukan itu, tapi bahari wayah ini kada bisa lagi karena wayah ini rancak guring di hotel. Jadi kada sawat bedededai besesapo lagi bukan hotel beresihi ya. Nah itu kisahnya. Ayo hanya di hotel tuh kan tinggal bahambur aja, bukan hotel nyemponi semuanya. Itu kita kaguringan bukan hotel nyemponi, apa juga kita menyemponi ada petugasnya kan kayak itu. Jadi kada soal lagi ulun gawin itu, kecuali pas ada di rumah bisa. Pas serahatan apa misalnya bisa ulun menggini. Itu alhamdulillah ulun amalkan lawan bini ulun yang pertama ya teman. Alih juga tapan diri orang paham nih lah. Nyambat bini pertama kesannya itu berarti ada bisi bini kedua. Ini pangnang tapandir lawan orang ahli tafsir ya ini nih. Alih benar. Apa aja pamandiran lu ada ujungnya layau kayak itu. Allahu Akbar. Nah hati-hati kita bepandiran pasangan. Apalagi lalakian wajib baapik pandir lawan bini. Apalagi kalimat-kalimat yang sakral jangan dipermainkan. Contohnya apa? Kalimat talak. Kalimat talak itu kada kau dipermainkan. Main-main sekalipun jatuh. Ini kada bagagayaan dua laki bini emanya ikam ketalaknya. Bagagayaan aja. Kada aja aku bagayaan wara aja jatuh. Kata kau dimainkan itu kalimat yang paling wajib ditahan oleh mulut seorang laki-laki yang sudah beristri. Kata kau anangga itu. Atau mabok misalnya, nyalaki mabok. Walaupun kada sadar tapi mengatakan kalimat talak jatuh. Nah orangnya mabok, nah hanyonyong naik ke rumah, nah naik ke lawang aja kada tahan jari. Orangnya nah hanyut kayak ini lah. Hanyut. Woi lawang, orangnya kayak ini dah, sambil kayak itu. Banyak, ikam ku talak ujarnya. Padahal orangnya kada sadar, jatuh. Karena inya rahatan mabok dan ini bentuk hukuman bagi si pemabok ketika mengatakan kata talak jatuh. Beda dengan orang guring. Kalau orang guring kada apa-apa, ada jatuh. Rahatan guring tak mimpi bakal lahiwan bini. Bini ada di higa. Mungol nyomanya nek. Wani ikam lo nako talak ikam talak 10. Ujar. Saking banyaknya nek. Nyambini ini mendengar bangun nek. Baitihi astagfirullah lakiku menalak aku. Garung tangis. Jatuhlah ada karena laki pian maigau. Orang maigau talaknya kada jatuh. Nah hati-hati benar tuh, hati-hati benar lalakian, jangan sampai tak ucap kata-kata talak. Hati-hati banget pian. Bila bakal kalahian itu bakal lahi biasa aja. Angkat tangan, angkat suah bakal lahi.
Nah sudah balaki babine dada pasti suah bakalahe pasti suah membaca ramah gitu suah bakalahe mbah jujur aja jangan pena sok suci kada suah bakalahe aja bisa bakalahe tapi bakalahe itu yang masih ada gitu nah bak kencangan dua laki bini kada sapan dapat bini guring di kamar seorang di luar. Nah itulah sama laman tuh misalnya berpisah nang kayak itu. Yang penting jangan bakancangan. Kena hati subuh rana ya. Akur subuh bini maulahkan sarapan, maulahkan. Walaupun menyuruhnya rada-rada marah. Makan. Biasanya kan yang makanan. Nah itu. Ini gak ada. Kan lagi emosi masih. Makan, dengar telinga. Makan. Bamamai makan naik laki ngaran paru lapar tolak duduk di padok makan ya bisa kan nasi itu nyamine ku lapar mau lahakan nggih makan tuntong makan apa-apakah kena bini menunggui jadi higa padahal kan malam makalahe tapi ternyata menunggui makan tiga nyala kini pindah sudah mulai tahan hendak menggayai apa-apakah tak dibaliknya laki banyu tumpah banyak. Nah, basah jangan bine, muar nyere. Kumamai. Oh, kada apa-apa juga basah, mahir juga kalau basah sudah. Jar nyala. Han. Akhirnya kan rame. Buyak ha. Bina bala lanji. Umay je nyalake. Aku nih yang ngelanji lawan ikam juga. Ikam tuh mulai kepala sampai hujung batis ampun kok. Hah, bombal benar. Anjir. Ada lalu mulai ya nang no. Akhirnya berjadian. Gara-gara itu tadi akhirnya rame pian. Gara-gara imbah bakalahi lalu rumah tangga tuh terasa baru lagi. Makanya ada beberapa kesempatan rumah tangga yang sudah lawas rasa-rasa hanyar kembali. Satu saat terpisah cukup lama. Laki itulah begawi ke Samarinda 2 bulan kada boleh. Itu bila sudah bertamuan pian kada lawas mati lampu tak. Itu sudah bisa dipastikan. Karena pas bertamuan itu kayak apa ya lah orang lawas kada tatamu kayak apa model kayak gitu orang lawas kada tatamu ya apa satu mati mati lambok ulun pernah bertamuan orang berpisah 2 laki bini basasarikan tapi kada batatalakan berpisah aja 10 tahun terpisah. Tapi nyambini menggugat kada juga berenai nyalakin jatuhkan talak kada juga kan gantung aja nih masih halal kan bulik nyalaki 10 tahun nginto arau imbah bulik imbah maghrib mati lampu dah jurang gini iam sudah gini mahadang kabarnya aja lagi pacang bading Allah tuh rame bila imbah nang bertamuan hanyar dan kedua rumah tangga terasa baru itu ketika bini selesai nipas imbah baranak kan lawas parai 40 hari kadang-kadang ada yang sampai 2 bulan pas bini sudah mulai aktif itu bahagianya luar biasa luar biasa benar. Yang ketiga saat bini selesai haid mohon maaf misalnya bini haidnya seminggu tuh ranai laki ini pina maro muha mau ngot kadang dipakai pas sudah melihat bini sumbah yang sigar langsung itu bisa terjadi pian sawat artinya muha lagi itu pina masam karena kadang dipakai memakai bini rahatan haid itu bisa jadi penyakit hati jangan coba-coba makanya Islam itu mengharamkan dimasukkan di situ akhirnya kan apa namanya darah itu terhambur ke dinding-dinding rahim menempel bisa jadi kista bisa jadi miom hati-hati itu ada naga gampangan ibarat jadi anak paling bahaya anak yang jadi dari benih yang bercampur dengan darah kotor bisa dipastikan jadi orang munafik jadi orang munafik termasuk di antara kemunafikan inya membenci kepada anak cucu Nabi Muhammad
kada senang dengan Habib, kada senang dengan Syarifah, itu gara-gara maulah anak rahatan haid. Hati-hati, naudzubillah min dzalik. Makanya jaga jarak bila rahatan haid itu jaga jarak. Nah di sini pulang buai untungnya orang bebini dua tuh nah. Di sini untungnya bini pertama haid, bini kedua kada haid. Nah di sininya aku izin namanya lah menggilir nanomku kada komaret lagi. Dah tulak, iya ada sisilirannya. Nah itu untungnya bebini dua. Jadi supaya laki pian selamat, izininya kawin lagi. Gitu. Aduh, jamoh. Yang keempat, rumah tangga itu terasa pinanya bahagia kalau imbah bakalahi. Bakalahi dulu sama laman, kira subuh rame tuh. Ya julun tadi, mulai dari imbah bata tapakan, bagagayaan. Ada lawas barabahan, ada lawas, ada. Dicek, menukar alat tes. Arau positif, nukar tespek arau positif. Nah hamjar nyembini bading pulang ngam si AA. Nah ulihan limbah bakalahe tadi kejadian. Nah makanya rancaki aja bakalahe. Ada tuh begaya aja gitu. Mun kawa akur aja kayak itu nah. Abah guru sekumpul tuh, masya Allah sidin lah. Kayak apa sidin berumah tangga, masya Allah benar. Kayak apa sidin mendidik anak, kayak apa pamandiran sidin. Kita bawa melihat dari sejarah hidup beliau. Dinto, pihan gilah, gan sini gilah. Yuk dah. Intinya yang ulun sampaikan hari ini lebih fokus kepada menjaga pamandiran. Jaga muntung, jaga pamandiran, jangan sampai kita menyesal gara-gara pandir kita itu tadi. Inilah yang ulun sampaikan, ulun minta rela minta halal, amun ada salah ada khilaf, kawan panitia minta rela, amun pamandiran ulun tadi kurang nyaman, mudahan nah hadir berataan dan yang mengikuti live streaming panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul berataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas. Nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya pasian, solehin, solihat, kita bertahan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun membawa iman, amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.